Assalamualaikum. For today's video, gagawa kami ng content. At ang gagawin naming content ay, ano ba yun? Kata-kata. Di ka na kata-kata. Kata, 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 kata. Please, pa-follow ng RCD and like and share. Thank you. Inda, di na kata-kata. Bang aku lasa mu, kalasahan ta da isab kaw, bunnal? Bunnal! Inda Nelly, dili kita kata-kata. Bang kaw mabaya' kāku', labay na kaw asawa ku, bat kaw mahinang duwaya, bunnal? Bunnal! Inda Ilang, misan ka malumi babai, bang marayaw in pangaddatan mu, malumi da kaw babai, bunnal! Hello, Inda Napsing, dili kita kata-kata, misan kaw malumi babai na, magdurul mu in kabayaan ku, lasahan ta da kaw, bunnal! Bunnal! Inda Pia, dili kita kata-kata, misan kaw dagbus pirit na, basta kaw dayan da, lasahan ta da kaw, bunnal! Bunnal! Inda Sinang, dili ta kata-kata. Maglibut kaw sin dunya, aku ra in mabisa maglasa, bunnal? Bunnal! Hello, Inda Fatima, dili ta kata-kata. Misan kaw dagbus suwak na, bang kaw mayta' manabul, lasahan ta da kaw, bunnal! Bunnal! So, amu na in last video namu'. So, shoutout pala manga tau Cebu ku, manga Alonzon pati Kamlalay, pati manga MRT tropa ku didtu sa likod, no? Shoutout pala sa Chiquite, kay Andoy, kay Mekkang, kay Sakor, kay Kuya. Thank you sa inyo. Mabutig.